Witam Was pięknie, Rostomili. Wyrządzę Wam teraz o tym, że hańdowni były chałupy, co miały swoje miana. Kiedyś po dziedzinach nie stoło tyle chałup jako terazy, bo było na isto mniej ludzi, ale było tak a i z tego, że w jednej chałupie bywały pospołu dwie, lebo a i trzy generacje, albo a i cztery familie. Stawiani chałupy to była wiec całej familii, a robiło się to fest długo. Nie jako terazy, że przyjedzie firma, a postawi chałupę za miesiąc. Chałupa, co się ją postawiło, stoła długi czas, a widziała, jak się rodzili, a umierali przociele w poru generacjach. Z tego każda chałupa była przy familii, a wszyscy na dziedzinie wiedzieli, że do tej familii ta chałupa patrzy. Ja wiem aspoň o dwóch chałupach, co ich ludzie pomianowali. Jedna jeszcze stoi, a druga już jest zbulano, a obie były w małych kończyc. Na Podlesiu kole krzyża, tam kany jeszcze do niedawna była arenda u Szczyrby, stoła jeszcze jakich 30 roków temu wielkucno chałupa, co na nią ludzie prawili, że to je handlówka. Ja sam myślę, że takowych handlówek na całej cieszyńskiej ziemi było moc, bo handlów, co se postawiali chałupy, było godnie. Ene, że ta chałupa miała swoją historię, a ku temu ją postawił chłop, co na niego prawili handzel kokot. Ta handlówka to był takowny plac, podle którego se ludzie prawili kany, kieryndy, a skill, co je. Baj jak gdosik nie wiedział kany je jako chałupa, albo kany gdosik było, to się prawiło na oto 3 chałupy od handlówki. Po lewej stronie, jak się jedzie ku Kaczycom. Lebo ząć ku handlówce, a podziwej się, jako jedzie autobus ku Cieszynu. Handlówka, pomianowano chałupa, stoła jeszcze długo po tym, jak się z niej familia wykludziła, a choć ją na koniec zbulali, to jeszcze długo się prawiło na tym plac, co na nim stoła, że to je handlówka. Druga chałupa, co o niej wiem, że miała swoje miano, to je Góreckówka. Na Góreckówce bywała moja ciotka Chmielka, kuzynka mojej mamy. Czemu Góreckówka? Bo ciotczyn stazik górecki ją postawił więcej jako 100 roków temu. Tą chałupę a grunt kolei ludzie pomianowali, że to jest Góreckówka. Już co rozmieni ludzi wie, że na dziedzinie albo była takowna chałupa, co miała swoje miano. Wiele razy je tak, że gdosik cudzy grunt kupi, a postawi se raz, dwa, trzy swoją chałupę. A wobec nie wie, że tam kiedyś stoła chałupa, co miała swoją długą, a szumną historię. Jeszcze se wspominam, że jak Grzech był mały, to starka prawili, że się urodzili, a bywali na Bijokówce, bo oni byli, ta moja starka, z bijokowej familii. Ta chałupa jeszcze do dzisiaj stoi wedle Maryjki na ulicy Zagrodowej w Małych Kończyc. Są jeszcze po dziedzinach na cieszyńskiej ziemi chałupy, co im kiedyś hańdowni ludzie dali miana, podle tego kto w nich bywał. Więcej ich je na isto w Goralii, bo tamtych starusnych drzewionek jeszcze kapka je. A Rostomili, jak wiecie, że kole was lebo była chałupa, co mo swoje miano, to napiszcie, kany stoi, lebo kany stoła, a jak się na nią prawiło. Wiecie, hańdowni chałupa to nie była kupa cegieł, malty a drzewa. Chałupa żyła pospołu z familią, a wszyscy ją mieli w zocy. Familia patrzyła chałupie, a chałupa patrzyła familii.